Wrth i ni heneiddio, gall ein gallu gyflawni gweithgareddau beunyddiol leihau, oherwydd pethau megis newidiadau yn ein golwg neu lefelau canolbwyntio. Yn bwysig, gallai hefyd fod oherwydd newidiadau un Clyw. Mae effaith colli Clyw yn aml yn cael ei danbrisio. Pan na allwch glywed yn iawn, gall sgyrsiau fod yn anodd eu dilyn, a gallai hyn eich atal rhag ymuno mewn gweithgareddau pleserus. Mae arbenigwyr yn dangos cysylltiad rhwng colli Clyw a dementia. Gall hyn fod oherwydd bod tynnu nôl o sgyrsiau beunyddiol yn gwneud i ni deimlo'n ynysig. Mae ar ein hymenydd angen y math o ysgogiad a gawn o siarad â phobl eraill. Awgryma ymchwil trwy reoli colled Clyw gyda chymhorthion Clyw y gellir lleihau'r risg ac effaith dementia yn sylweddol. Os byddwch chi'n sylwi ar unrhyw golled Clyw, mae'n bwysig iawn eich bod chi'n gwirio'ch clustiau cyn gyntedd â phosibl. Neu os oes gennych gymhorthion Clyw eisoes, sicrhewch ei bod yn gweithio ac yn cael ei defnyddio'n rheolaidd. Cysylltwch a'ch practis meddyg teulu i drefnu apwyntiad gydag audiolegydd y gig ar gyfer asesiad Clyw.